I gdje ste ljudi? Pozdrav, danas ćemo pokazati kako staviti skin sa imenom u Minecraftu. Pa ajde da krenemo. Uđite u vaš browser, u Google i napišite Minecraft skin. I vi ćete imati u deskripciji ovo link. I evo ja sam našao moj skin. I sad vi samo nađete ovdje skin. Evo. Čekajte, evo. Ovdje koga hoćete i samo klikćete na njega. Ok. A ja ću ga najdem moj skin i se vratim. Evo. Ovo je moj skin. Čekamo malo. Dok se ne otvori i krećemo sa radom. Evo. Ako hoćete i vi ćete imati link od ovog skina i samo kopirate ime. Sad ćete ovo i past na Minecraft. I vidjet ćete da radi. Evo, past. Play. Inače možete da napišete ime. Da ne kopirate. Ama najlakše je da kopirate i past samo. Eto. Multiplayer. Čekajte. Sad će se otvoriti. I vidite. Mislim da ga u single playeru ne radi. Sad ćemo vidjeti. Eto, ne radi u single playeru, samo u multiplayer radi. I to je to. Ostavite like, subscribe, ako vam nije jasno stavite komentar i ja ću odgovoriti. I čao. To je to.